o le launga i le suafa o le tamā, le alo ma le anganga pa ia. Amen. Maua le matua o le launga i le tusi sa whaitau wina. Samuelu ilo na matau peono, se vaenga le whai upe fitu, ma le whai upe se furu. Whaafonga au te toi whaitau wina. O le nei, i nā whauia se whata whata vale fau, ma vane iei ni povi whananau se lua, e lei whae iai se amo. Ua whapea lava o na whai ele nu. O le manatu au tu o le launga e tusa ma le whasinonga le tusi whaita waso. Muli muli iala o le atua. Muli muli iala o le atua. Ua manino ma malama le kerusiano whātua tua iala o lo nā tua. E ui lava ina ele iwa ai ma wheo ai maia. O lona winga, a whaia moni o Samoa wao, ma ua whaatala leina. Ua ta tau foi o na masani mai loa o na tangata, ala o le atua o le tala le lei. Ua ta tau o na masani ta iala uma, o loa o mai ana fionga soifua, e ta pasai na ai le fo launga o aso uma. Ina ia o ngatasi le futia ma le umele. O manatu maala o le tangata ma le finangalo pa ia o lo natua. E mai lama i le kenese se ia o i le whaalinga. Ua whaailoa mai ai mea uma. Maala uma. E finangalo ai le atua. Mo lana tangata ia manuia ai le o le malaia. O le mafuanga foi le na saili ai Filisitia i se awala e toe whaafoi ai. Le ato la au o le whengainga a le atua malona nu Filifilia. A o le ato la au lava ia. O le whailonga o le awai o le atua. Ma le alofa e lavea ina o na tangata. Le aua mabae le fitu masina o lato o moli mauina pea. Le matautia ma le silisili ese o le atua o Israelu. Ua whaapupula foi ma whaailoa ia Filisitia, e tasi lava le atua e tatau o naifo ma tāpua iai tangata uma. Ma e au foi o na muli muli ma usitai mea uma, e tusa o lana fofoanga. Ia whaia le finangalo o le atua, e pei foi o na whaalia ma whaia ia wharao ma i kupito. Ua manino le mata o le vai, ma ua tawhaata o le pōngisa, i ma whauwhaunga ma le fiata mai o le tangata whapaupau. Ina ua tō pule le mata i saupoto o le atua whoafoa. O le malaia ma le whatafunaina o Aio Filistia. Whātasi ai ma le malepe i lalo o lona atua whapaupau. O le ata lava o le tō i lalo ma le whaalumaina. Whaalumaina e le atua le tangata e loto maa, ma whaasiri au pule i le pule ami o tonu o le atua. Wai mai le tua lalo a lau whaitaulanga, ma taula itu o Filistia. Aua le mamoli ina le ato la au o le atua e au noa ma se mea e osi ai le taulanga i ateia. A ia ave whaatasi ma se tōngiola, ina ia whaamalolo ina le nuu. O le whaitaunga o le aso, o loa mata i whaatonunga i mea e ao na whaia, ma le loto maulalo ma le ngatete. E ta pena e tai matangata Filistia, ina ia mamoli ai, ma toe whaafoi le ato la au o le whangainga i lona nuu. O le whata vale fau ma povi fau. O le ata o le loto maulalo. O le loto uangatete mailoa le silisili ese o le atua. Ua iai le anganga e whaalo alo ngia ai le atua mamana.
ua auai whaatasi foi Filistia maona ai, whaatasi maona tangata. Pei ona saunia whaatusa. Toa lima alii, e whapena fo ia ai e lima o le nu. Lea lai whaamatala e le tusitala. Ua whaatino le whaamoe moe. Ma o ina mauti noa ai e alio Filistia. Te sao lama. E moni lama. O le ao malosi o le atua o Israelu na malai ai o tātua ai. Ia muli yala o le atua lea. Ia whaia le finangalo o le atua lea. O na tafi e sea leo malama pua ngā. Ai tō manu. A wao ia lava o le puna oa o whamanu yanga. Nā te whātamau a inga ina le tangata. E ato li o ai le tino o le mawhauwhau maleanganga. Ia i loa e le tangata o na to ele ma to ese i le loto maulano. Ia alu i le ia tau tai o le whalolo e toi a fu ai se tai au fau i le salamo. Ia ola ma le whalolongo ma ia ustai mea uma e fina ngalo iai le atua. O le toi whafangu foi lea mo tātou Samoa. A o whea ngai pēa malu i tau te tele. O lou soi fuau auna malo wola whao ngā ina e tau tua le atua. Whea lama o whao ngā ina ai lou soi fua. I whaiva alofia ao lasi ma le mata fele. I tō whinga no tātou li. Se i toi sila anei o tātou wainga. Se i toi tangai anei o tātou nuu. Ne whainga mā lo ma le atu nuu i ona tangata te i tō tas. Ai a e ka le sia mā lātou wāo onga. O tātou muli ea i ala o le atua ma lana pule ami o tonu. Po whailava le me fia ai le tama le lo matuai. Toe sa nei le whawhao, ma fua se tai au fau. Ina ia tō manu mo Samoa ma ona tangata. Ai aua lava o ni mala e whano ai. Whai mai le wala aua lofa ale profeta o Isaia. Ia au tau sa ili le ali manu o mawhai o na maua o ia. Ia au tau wala au ia te ia manu o lata mai o ia. Ia la fuai e lewa mi o le angalo na hala. Ma le tangata anga sala ia la fuai e ia o na manatu. A ia foi mai le li. O na lofa mai lea o ia te ia. Ia foi mai lo tātou atua. A wana te matua wha mangalo ina. A o le fina ngalo lea o le atua na ia malele ai. A wao manatu e le o tau manatu. O wala e le o tau wala. A wae peo na sili o na mawalunga o le langi le lalolangi. O whapea o na sili o na mawalunga o wala i o tau wala. Ma o manatu i o tau manatu. O au o le li o lo watua. O lo a o ia te oi mea o ngā. O lo taita ina oi le ala e te ui ai. Ana wai mai o talinga i au polo inga. O watusa ma se vai tafe lo manuia. Malawa me o tonu e tusa lea ma pe au o le sami. Samoa e lo watunu pele. Ua tele mano noa i u leo tau whawa lea. Ua tai se ina ai manatu maala o na i o tātou tangata. U whata alonga i mai lea me o tonu ma le mea moni. Ona ua matau i whai ngā pāti e sa ili ai le lei o le tangata ia. A ua ama i ala e manui ai pe ona whaatonu mai e le atua. O lea fato asa i mawai atu nei o na tātou whamanatu. Le ala na saunia ai e le atua lo tātou whaola ina. O ala na asa ina i ti ngā
mawhainga tā. O pua ngā ma mawhatianga tā te le mawhaia. Tā te le la vātia o na tau aveina. Pētai e ui lamaina ma mawhatu maonga le mātu ia wa tātou wangasala na ia amoina. Ai whai maila na alanga. Lo uta maae. Aua nei whaia lo loto. Ao lo fina ngalo. Na olo lama le fua ma muli i ala o le atua o lona tama. Aisea. Ina ia maua e oe. Maua e au. Le ola tanga whaama mau a ia saunia. Whai maile whai upo e tolu o le pese se laulua se fululua. O lo i pese mavi inga. Ia wa ai i tātou umma i lea lii o Yesu. Tau fetuli ma fi nawia i le ala i lunga. Se ia tau nuu i le ola whaama mau. Muli ala o le atua. Tātou te tau nuu ai i le ola whaama mau a Yesau nia mo i tātou. Ona o Yesu. Amene. Se lau lua se furu male lua le pese, tātou te pese ai.
On a hill far away stood an old rugged cross, the emblem of suffering and shame. And I love that old cross, where the dearest and best for a world of lost sinners was slain. So I'll cherish the old rugged cross till my trophies at last I lay down, and I will cling to the old rugged cross and exchange it someday for a crown. To the old rugged cross I will ever be true, its shame and reproach gladly bear. Then he'll call me someday to my home far away, where his glory forever I'll share. And I'll cherish the old rugged cross till my trophies at last I lay down, and I will cling to the old rugged cross and exchange it someday for a crown. I will cherish the old rugged cross till my trophies at last I lay down, and I will cling to the old rugged cross and exchange it someday for a crown. I will cling to the old rugged cross and exchange it someday for